Ndiyitshomi kaThembakazi, uThembakazi nosisi wam manditsho. Bendifunda naye eMount. Bendihlala naye eyadini. Izolo bendirongo kakhulu. Washumayela uJalamba ngowasekhaya. Ndeva abanye mana singomabhetyebhetye ekhaya. Hallelujah. Ndithe ndilala sabe isilonda sam sikhula ikhoko sivaleka. Ekuseni xa ndilapha savaleka. Silahlekelwe. Kodwa ke uthi uThixo andikosho ngevesi nizawuyazi ke nina bantu beBhayibhile. Uthi inhliziyo yenu mayingadadatheki, kholwani kuThixo nikholwe nakum. Endlwini kaBawo zininzi iindawo zokuhlala. Ukuba bekungenjalo, ngendandinixelele, ndiyemka ndiya kunilungiselela indawo. Umnganam uhleli ngasekunene kukaYehova. Thembakazi ebemoyika uThixo, ebemhloniphile. Sithi noba sike sathi sageza mhlawumbi esikolweni, athi yho yam dam, uThixo uzawusibetha. Silahlekelwe kodwa ke hayi hamba mntanam siyakukhulula, siyakukhulula. Enkosi. Haleluya. Haleluya. Ndibulisa etafileni umama ulutsha olulapha igama likaYesu Yesu Kristu. Amen. UThembakazi ebeyitshomi yam nam. UThembakazi undibonise izinto ezintle kakhulu. Mna ndingumntu osidodi ke. Like ndingumntu lo uthanda ujoka ogezayo but Thembakazi bengasithandi ezo nto. Bengumntu endibonisa indlela erayithi, athi Lungiswa ayikho le nto uyenzayo, nantsi indlela. Ndikhumbula besithanda uphikisana nge-accounting esikolweni. Athi uThembakazi Lungiswa uzoyenza le nto and wazuyeka, sitsho siyenze nyhani. Khumbula nangenye imini uThemba sisendlini yakhe, siyathanda kuhlabelela, sihlabelele sithandaze, sithanda udlala okoko naye. Silahlekelwe nguThembakazi, silahlekelwe kakhulu. Ndizohlala ndimthanda uThembakazi. Cela ushiye indawo. Ameni. UThembakazi anabangani basekuhambeni kuphela nalapha elalini ubeyitshomi yomntu wonke. Amen. Besibizana dade ke xa besibizana noThembakazi. Umdala apha kum. Kodwa ke andiziyekeli. Ndiyazimatanisa naba bantu badala kunam. Kodwa ke andizimatanisi nabani, ndiyakujonga ukuba ithini into yakho. UThembakazi ubengumntu omhle kakhulu entliziyweni nangaphandle. Isepha namanzi beyazi uba zizinto zokuthini ezo. Kodwa ke ndidlulile apho. UThembakazi oba buhle ebenabo bengabufumananga nje obuba ngaphandle, ubezama uThembakazi, ubethengisa. Besizama sonke sixwaye iibhegi sithengisa ukubana asiphangeli but asifuni ukubana sibonakale into yokuba asiphangeli. Sizama sithengisa impahla, ii-perfumes, yonke loo nto leyo. And nanamhlanje I'm sure bakhona abantu abashiyeke imali yabo isekuyi. Izazela ndicela zivuseleleke bazalwane. Ndiyacela unzima kakhulu umsebenzi wokuthengisa, unzima kakhulu umsebenzi wokusebenza ngabantu. Abanye bazixelela into yobana bawinile ngoku but yonke loo nto leyo ixhomekeke kwisazela sakho. Amen. Ye Petros elidabi.